Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 4, versikulo 1 kan 27. Anak ko, ipangagyo ti panursoro ni amayo. Imdingan nyo analaing, kat maaddaan kayto iti pannakaawat. Liklikam ti kinadakas, kat magnaka iti nalintag adalan. Di ka sumyasi, iti tumutop apagnaan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Bakit? Rabiin, nga maawan pa ni Benjo. Ay, huwag nga rod lakay. Masansanin akas Twitter aramidan na. Diya kung magustuhan ti kastoy nga aramidan ti anak mo, saling. Anya nga taaya ti aramidan na. Kanayon nga min abarkada ti ayan ti atensyon na. Katidakas na, nasursurunan ti uminom iti arak ka nagsigarilyo. Day tangarod kat. Takasan, dakas nga impluensya dagiti nakibarkadaan na. Kat day tatimang dadali ti panagadal na. Tinasaya at lakay. Kasarita tanto ti anak ta. Ni, at damot ni Ella ditaw nagti kwarto. Anya nga ta ti suksok kainan na. Ella! Unay kamatan, urayak lang nakigtot. Anya ti birbiro kam diti kwartok? Ikwa, birbiro kag tay kukwak a pentel pen, kan glow a binulod mo. Mabit lang, irwar ko. Ah? Oh, agtoy ading. Thank you, Manong Benjo. Manong Benjo, anya ka di dagiti nakitak di drawer mo. Nakasashay mat. Nagkuna pakibiyagam ta kita. Mutoy. Manong Benjo, anya ka di dagita. Saan ka nagdamag? Rumwar ka dito yan. Pakialamera. Ne, apay anak kami suot ka, Ella. Kasano inong tanak ni Manong Benjo. Apay nginong tanak ka. Ngamin, ada nakita iti drawer na. Nakasashay. Puraw mat. Kaslabitsin. Wano, tawas. Anya? Oh, Benjo, Da kayo maggayam, tatang. apay nga itakalaan nga agawid, ha? Anyat orasen? Kan napartag ka pa'y? Sorry, tatang. Nagja-jamming kami ngamin kadagiti babarkadak. Ala, umunag ka. Di ka pa'y mapan iti silid mo, takayat kakasarita. Oo, tatang. Diyak magustuhanan ti kastoy nga aramidem. Benjo, sardengamon ti panakibarbarkadam. Ni tatang mat. Awan mat ti dagas nga aramidan mi kadagiti babarkada ka. Apay anasursuro mon ti agbisyo, ha? Bayan nagkadilat tatang. Nasingpot dagiti babarkadak. Benjo, balagan ka. Likli ka mon dagiti barkadam. Awan tinasayaat nga itden na ti panakibarbarkadam. Dayta ti saan ko amaramid tatang. Napatagkanyak dagiti barkadak. Di mo madaywan dagiti barkadam. Gaputa isuda ti mangisupsuplay kan ka iti kastoy, ha? Daytoy! Tatang. Ti kunam siguro. Diyak matakuwatan ti panagdrog-droga man niya. Dayta ti kunam anasingpet dagiti barkadam, ha? Awan bibiyang yo! Noan nyaman ti kayat kong aramidin iti biyag ko! Nagalasan ti panagsungsungbat mo kanyak nga amam. Kasano? Man nakibiyang kayo mat! Pues, no di mo kaya ti madisiplinaan, pumanaw ka dito'y balay. Talaga po manawag ditoy! Itamot lang! No isunti kayat yo! Benjo, anak. Agawid kan ije balay. Lading itak, nanay.
Ngam, jak kayatin ti agawit iti balay. Pangaasim ko maanak ko. Kailiw da kaan. Kalpasan na papanawon nak ni tatang iti balay. Anya pa'y kumatisubyak ijay. Pasensya amla ko man ti amam. Naisawang nalaang ti kasjay. Gapu itinalaos apong tutnakan ka. Ti kunayo kit eh. Sa anak-anak patagkin ni tatang. Ipatpatag na ka anak ko. Kaya't na lang amin nga agbaliw ka. Madimat nga minter aramidam. Adon tinasursurom abisyo. Agraman droga nasursurumon. Pinadas ko lahang matananang. Ngam, jak kaya tagbalin niya adik. Dagiti nasarakan ni tatang iti drawer ko asa siya. Kat saan ko ako kwa. Impatulin lang kanyak ti barkadak. Ay na anak ko. Amom ka di anadagsen ti kasom no matiliwanda ka iti maiparit nga agas. Iso apang nga asim. Isardeng mo kumanday ta anak ko. Nanang, nakasari tayo ka din ni Manong Benjo? Wan anak ko. Kat, agsubli ka di dito'y balay? Lading itak anak. Ngamdinan kaya't tagsubli dito'y balay. Ha? Kasano ngayon ti panagadal na? Day tangarod ti parikot ita. Uray ti panag-eskwela na. Di na kayatin nga ituloy. Ay, anyan. Sayang Sapay ko matagbaliw ti panunot na. Uray kasano ti panangalukoy ko kinimanong mo. Natangken ti desisyon na. Umunag kan bakit? Rabiin. Nalamiisan dito'y beranda. Dito yakpay lang ang lakay. Kaya't ko tagmay mesa. Pampanunutan man ni Benjo. Kailiw kunti anak ta. Ay na, saan mo na panunutan dayjay? May stress ka lang. Amom ka di nga awan ti anak ta iti pakidagdagusan na abalay. Anya? Sinarong karak itay. Ngam sigon iti babae anak kasaritak. Simurot ni Benjo iti barkada na. Ngam di na kano amuno sa dino tinagturungan na. Bye-bye amon. Day tati kayat na. May saak nga inaalakay. Di mo maikat ti panagdanda ng kanya. Ay na, mabisina ko na yan, Benjo. Sige, mangala ka di tantikayat mo. Siya kung ti makamungag bayad. Daytoy man sandwich kan juice. Daytoy ti kayat ko. Day talaang tikayat mo? Wen Benjo, kababain mo't kan ka. Mabit lang nga ron. Bayadak dagiti ginatang ta merienda. Ah, miss? Dito ti bayad ko, oh. Ala, mangkita tangarodan iti bakante alamisaan, Mariel. Dito'y tan Ha? Oo, dayta Bakante dayta a table. Ah, sige. Sige. Piti tangarodan. Wen Benjo. Mariel. Kasano ka din, Jay? Idardarirag ko kin kangayat. Benjo, nabiit na pa'y anagam-am mo. Kaya't ko lang mat amaamuan. No, damot lang panagayat mo kanya. Pasensya ka na. Saan ngamin at panaki-boyfriend, ti prioridad ko ita. Amumot nga gidgidan ko ti panagadal ko iti trabaho. Isong nga saktag trabaho iti dayto a factory. Takayat ko ti makaturpos. Mariel, ay ayatan ka unay. Tarigagayak laon iti panangaklon mo kanya. Agtali na adta pay laang ko mga agayam. No talaga adata ti agkagasat, di dumtang tumat laang dayta ka nito. Una yan, Mariel. Kasla, binastad nakmaten. Si Kamat. Ala, partakam kit iti agmerienda. Tap na makasublitan iti assembly line. Laglagi pam,
15 minutes lang ti break tayo. Benjo, di mo't second year ka kuman iti kursom a finance? Wen, apay ka di? Apoy anti mo ituloy tag-eskwela. Ag-enroll ka iti night class, kas kanyak. Kasla saan ko akabailan? Kunamlaang dayta. Basta ada determinasyon mo. Sige, panunutag pa'y. Saan kan nga agpangadwa? Ijay kan pagis-eskwela ak nga ag-enroll. Sige nga rod. Padasig tagdamag. Mapanag to ijay inton DF ko. Nanang, kumusta nga tayo ni Manong Benjo? Manipot pimanaw dito balay. Di mo ta nagpakpakita kada tayo. Wan nga rod, anak. 5 atawan tinapalabas. Di na nga tama panuno ti agawid? Talaga napasaktan tirik nana. Gapo iti panang papanaw ti amam kan ko ana. Saan mat ngayong gagara ni tatang dagijay anay bagana? Makapungtot ngamin, gapo iti aramida ni Manong Benjo. Day tamot ti kunakan ko ana anak ko. Kat si dada anak amang pasangbay kan ko ana. Iti anyaman nga oras akayat na ti agawid. Congratulations, Benjo. Nakatorpos kan iti kursom. Wen Mariel, saan ko amaramid dayto eh? No saan na ka in-encourage nga ituloy ko ti panag-eskwela? Mabalin nun ti ag-apply iti sa bali at trabaho. Diyan maibagay iti kurso nga intorpos mo. Mariel, kumusta nga yan? Nagaturpos akon, akasken ka. Aklonan na kuman. Aklo nang ti ayak nga idat-daton mo kanya, iti may sa kondisyon. Anya dayta kondisyon? Agbiro ka pa'y nga umuna iti natalgad apang gadam. Sige Mariel, ikarigatak atong palan dayta a kondisyon mo. Daddy, kita am na kita test papers ko. Ha? Wow! Nagngato ti score mo, Ivan anak. Siyempre, Daddy. Tinumpal ko timbagam, ngay pasnak ko tagadal. Wen anak ko, kasta ka na yun ti aramidam tunggal rabi Agadal ka, tainton bigat, numapan kay di eskwilaan, naka-ready kanton. Talaga kas na aramidok, Daddy. Tapno na nga to ka na yung grades ko. Wen anak ko, kat no ma-maintain mo tinangato a grades mo, kat adda chansam ama isali iti honor roll. Sige, Daddy. Kaya't mo nga daw honor ko. Ay, Daddy. At dati assignment na paparami ti teacher mi. Anya dayta? I-describe ko kano da lolo kan lolak. Kasta ka di? Hun, Daddy. Mabalin nga i-describe ko ni Lolo Pilo kan ni Lola Aida. Adadakkel ni Mami. Tanakit-kitak idan. Saan ka ma-describe ti Lolo kan lolak kan ka? Ngamin, jak pa'y pulos idan nakita. Daddy, apay nga minasan tayo nagpaspasyar iti lugar yo. Tapno makita kan makasaritak mo't kumadagi ti lolo kan lolak kan ka. Kuang amin, anak ko. Adayo tinaggapak a lugar. Agbiyahe ka iti duwang aldaw. Sakbay amadanon mo ti lugar mi. Daddy, kaya't mo kumam tagpasyar ijay. Mabalin ka di. Oo, anak. Pagsaritan mi day takin ni mamin. Anya ka di lang at ilolok kan ka, Daddy. Kuha anak ko. Natayag ni lolom nga amben. Nataer alakay. Napudaw kan kulot tibok na. Amo ko na sino tinakalaki ti kulotabok ko, Daddy.
Wen anak ko, naalam ti kinapudaw kan panguluton abuok ni lulom nga amben. Ti kinapudno na ket dakkel unay ti pagkaingasan nyo. Kit ni Lola ngay, anya tilangana? Ni lulam abay ti ket napudaw madlaeng. Basit abaket, ngam napintas. Nagsingpet ni lulam abay ti anak ko. Iduubi nga, ket kanayon na nga agasan dagiti donor ko, no nakulitak. Adda ka diladawan na nga iduldulin mo? Pasensya kan anak ko, taore may sa picture, ket awan ti maipakitaken ka. Sayang, Daddy. Uray ladawan la kumatipang kita kadakwada. Agyaman tadakan Benjo anak ko. Nabayagan apadpadaanan mi iti sa sangput mo. Ket nasaya at nalagip mo tinaghawid, Benjo. Manong, maragsakan kami tandakan. Kanadagaya man pamilyam. Wen, ela ading ko. Nanang, tatang, umay ko yam amo ti pamilyak. Ni Mariel nga asawak. Kini Ivan nga anak ko. Kumusta kayon, Nanang? Tatang? Kunak mo di kayon makita, Lolo. Lola. Auntie Ella. Nagpintas ka gayam, Auntie Ella. Anya? Ay nakaanakan. Igatangan ka iti ado abadom. Gapo iti dayta nga imbagam. Ay, nakaragragsa ka, Benjo. Agyaman ak unay tada kayo, anak ko. Ket panagkunak, Benjo, anak. Nagbalbaliw kan. Wen tatang, kinapudno na. Nakalpasa ko niti panagadal ko. Ket gapo day takada kayo. Itilikodan ti amin. Da kayo latta tinagbalin yung inspirasyon ko. Kastamat din kini Mariel nga asawak. Nga isutin ang bagbagakin na nga lukoy kanyak. Nga ituloy ko ti panagadal ko. Pagyamanan mi dayta, Mariel. Agyaman kami iti Diyos, tamay saka nga instrumento, tapno agbalbaliw ti anak mi. Ay ayatak ti anak yo, tatang, nanang. Kat ingkar kararag ko iti Diyos. Asapay la ko mata makita ni Benjo, tinalintag adalan. Uray siya, balasang ko. Kasta tinabayagan nga idawdawat ko iti Diyos. Ala, tangay adda kayon, Benjo. Agsilibrar tayo. Parjen tayo tay tarakan ni nanang yu akalding. Ni, kababayin kininahan ng atatang. Sa anak nga agkad-kad. Sige, partyan tayo. O sige, kat kabayatan ti panang partiyo. Rumar kami mat ka ni Ivan. Ha? Igatangak iti ado nga ay ayam kan bado na. Agraman sapatos na. Kaso sweldok samat ita. Yay! Ipag Mariel, palubusam ka din ni Ivan? Wan, ipag. Apay kat dinasaan. Ay, agyaman akunay iti Diyos. Agyaman akunay kankwana. Gaputan naragsak tayo ita. Kan awan umasping iti kinaragsak ko ita. Wen bakit? Naragsak tayo amin. Adda pa nagbaliw, titunggal nagbasol. Adda tagundaway na ang mga barwanan. Ngarod, no dumteng day tagundaway, saan mo kuman apaluspusan pay? Tanong paluspusam, ang mga nodakdakas ti ibunga na, kat agbabawi ka man, ngam naladaw ton ti amin. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panantarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.